Katukad Tibasol. Tinapalabas, inraket da Jonas ni Padre Mateo sa dakinabkabil. Ngem di da ninamnama adimteng da boy ken arson amang isalakan iti padi. Narukatan da ngarut ti padi. Ni arson tinangilibas ken kuana. Iti may sa arabii. Sinarungkaran da boy ken arson ni Padre Mateo. Kalpasan ti panagsasarita da. Rimwaran da gitoy iti silid ti padi. Inmunagdan iti kotse, ngem saan da pa'y akayat ti pumanaw, ta kayat da abantayan ti padi. Ket dita, adda simmardeng alugan iti saan unay nga adayo, iti ayanda. Agsidaw da boy, tarabiin, ngem adda pa'y lang mapan iti simbaan. Itagagayem, danggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad Tibasol. Asino nga tadag iti naglugan iti nagsardeng alugan? Boy. Paliiwan tayo na. Dayjay. Rimwardan, boy. Sa dino ti papananda. Ha? Iti simbaan. Agsaga na ka, Arson. Sige, rumwaratan dito'y kotse. Akong, Sir Kantan ti pagnana ng tipadi. Wen, Jonas. Kita ang tanong da tipadi. Kano da, pagsulantan. Ariglado, Jonas. Ano yung aramidan nyo dito? Ni boy. Apay nga da kayo dito simbahan iti kastoy nga oras. Patayin kay Taboy. Sige. Pag-asa mapatayin ni boy. Tamatay ka mat. Nakapaturong ti pagtubukin ka. Ni Arson. Up. Sige, Arson. Pada sa makalbitan tapaltog mo. Tamatay ka mat. Nakapaturong ti paltugkukin ka. Di tayo aglalaban. Sigud nga kakadwa tayo. Ibabayo ti paltog nyo. Di tayo agpipin na tayo. Di ka ginadalos. Tatusok ang tlaang, boy. Sige. Nukas tati kayat mo. Inton bigat. Agkita tayo di turod. Iti sigud nga ayuyang tayo. Karitan ka iti laban, Jonas. Sana dito'y simbaan ti paglabanan ta. Ipakitam ijay ti kinalaing mo. Ipanagnak mo analalaing ka nga adayo ngam iti siya. Sa dino itan ti papananta, Jonas? Ipagnanadan tayo. Kung tamagasta pa di hotel ni Big Lord. Di tayo pa'y nagpakpakita kan ko na. Sipod kinimag tayo ti padi. Anya ti bagatay ta, Jonas? Santa na parigat iti husto ti padi. Tadamat nang ilibas kan ko na. Huwag nga ron. Ngayon sa nabali. Ipakaamu talata ka ni Big Lord tinapasama. At bumawi tayo iti sabali agong damay. Aniya? Kaya't kadi asawon dayta, asaan na naparigat iti husto ni Padre Mateo? Saan, Big Lord? Basol ni Boy na ito eh. Ti awanan bain aboy. Naging lalaying tayo siya tao, Big Lord. Nagbaligi ang isalakan iti padi. Kaya't nangaruda sa wan, analalaing nga adayo ngam iti sika. Nauna anak lang, Big Lord. Gambalsak tayo siya, Boy. Ha! Adayo analalaing ni Boy ngam da kayo. Batayak tayo siya tao, Big Lord. Saan? Ha? Kasapulak ni Boy. Iswadi mo patayan. Maawatam. Big Lord. Nangagmukha ditim bagak. Saan mo apatayan ni Boy? Nagagitlat ta, dagiti trabahador. Wen tatang, nagtuloy ti kinagagatda, nga uray sa bali itan ti mangimatmaton dito'y farm. Anak ko,
Adda nga ta makailasin kin ka dito'y farm. Awan, tatang. Gapo ta malaksid ang nakabanda na ak. Inikak iti siding ti babaan ti matak. Kan may sa, ipagarup daan na taya kon. Sa bagay Sige, tatang. Ituloy ta ti magna, takayat ko asarong karan ti farm. Wine, anak ko. Nana Pipay, adak ita dito'y tanong mo. Pakawanan nak iti kastoy anapasamak kan ka. Saan da ka na isalakan iti day di aguntaway? Ngam ikarik, nana. Agsungbat ti tao nga awanan bain ang nakaigapwan ti papatayo. Ikarik dayta, nana Pipay. Grasya. Umaikan. Tadain sagana ni Banay Amirinda. Ha? Sige, tatang. Alis to itay anang isagana iti merienda. Narigat mo no pagkadkadan ta. Sige, tatang. Intangarudan. Boy, datan dito ito, Rod. Talaga ka di nga aglaban kayo ka ni Jonas? Kasta ti kayat na. Iso apat gak. Lalaingam Naskan na makapkapan na imbag ni Jonas. Sakbay nga aglaban kami. Awan inarmasan. Wan, kasta ti aramidin ta. Ha? At dadan. O niya, nakasagana kan alumaban, boy. Anya ti kayat mo laban, Jonas? Mano-mano, wenno inarmasan. Mano-mano. Arson, kapkapam ni Jonas. Alaam no adda armas na. Wan, boy. Nangagbuti ko na ni boy, Jonas. Naskan akapkapan ka. Aniya? Ingatom dagiti imam. Sanin alas ka nakapkapanak. Umadayo ka kanyak. Jonas, di mo kayat ti makapkapan. Kayat na asawan. Adda armas mo. Ngem sige. Labanan kalata. Masidag ka dito eh. Takrot. No day tati kayat mo. Yeah! Oops! Yeah! Nakalisi ka gaya, ha? Dahil nga rodon. Yeah! Ah! Di kan makatakder pa eh. Wanya, Jonas. Lumaban ka pa eh. Kasta, Jonas! Tumakder ka! Patayin ka. Kutsilyo. Bagso lamang, Jonas! Hindi mo malis ang timo ko. Oops! Yeah! Oop! Yeah! Oop! Ngayon kang aglisi, ha? Yeah! Stone! Stone! Isang ko yung naitan! Wanya, lumaban ka pa eh, Jonas. Kaya't munti matay, ha? Boy, Saan na ka maabak, Jonas? Ita, nukayat mo pa'y ti lumaban. Labanan ka. Boy! Stone! Boy! Ang mga numapatay mo! Stone! Laglagi pam da ito yung ibagak, Jonas. Di naktupulos maabak iti pang nakilaman. Kabalan ka apatayin ita, nukayat ko. Intan, boy! Intan! Katsika, Jonas! Sardangamon ni boy! At lunam analalaing iti sika. Intan, boy! Intan, Arson. Jonas, talaga nalaing ni Boy. Awan baal mo kan kuana. Kanuray siyak. Diyak ka bala na labanan. anay. Nagsakit pa lang ti pagbagay ka. Awan na. Nagasam nga ita namin nakakinugtaran iti nagpipigsa. Paltugak to lang ti salbag. Nalibtak ni Boy, Jonas. Ang mga nuagasot ka pa ilang. Kat napaltugan na kan.
Iso narigat. Baybayan talangan ni boy. Ngamin, adayo nalalay ngam data. Sakmaklon, akong. Kanlaglagi pamtin ako na ni Big Lord. San mo kano apat patayin ni boy? Gaputa ka sa pulan na. Iso nga agtungpal ka. Tamang ano si kamot lang timadaksan, no agsukir ka. Papananta itan, boy. Agi deliver ta. Nawadwad a kwarta da ito yung kaskasan. Boy, Iti sigud mo't lang nga sukit ha. sige nga rod. Boy, malagip ko ni Jonas. Anya nga tati pampanunutan na ita, kontrakan ka. Nuan yaman ti pampanunutan na. Nakasaganak. Kan uray sa ka, Arson. Aganat ka. Saan ka arumrumwar no di nakadwa? Amangan no si ka ti pangibaw-ingan na iti sakit tinakam na kanyak. Wan boy, Mabali na ka ba alamat ni Jonas? Ngamang liklik kalangan iti gulo. kasta ti aramida, boy. Saan abalay? Tanawan pagnata. Nalawa mo ti umak nga si kaswak. Ayos day ta. Kat kalpasan ti panang-deliver ta. Itulod kanton. Boy. No kastana na agno, addan lugar apapanan nyo. Wan dagimay. Adayo da ijay a lugar. May mayat matlang no umadayo kayo. Wan. Nang runa kat adda apok. Ang mga numairaman iti kinadakas ti amo tayo. Kat si Kangay. Saan ka nga umadayo? Saan ko nga mabalin nga panawan ni Dingas na naagno? Numatay ni Dingas, oray matayak matana. Anya. Sa bagay na. Kabalak nga salak ni buwan ti biyag ko, no kas pangarigan. Makitablaak, Sa bagay, amok akabaulam asalak ni bantibiyag mo. Na. Kat kaano nga rod nga te papanawiyo. Iti kapiitan a panawan. Sige nga rod na. Agsubli kamin tulaang ditoy. No awan to ti dakas at tao. Ang ibagam kanyak ano sa dino nga lugar ti papananyo, nana. Naskan nga amok, tapno masarong karan kamat, sagpaminsan. Wan, ibagakan ka, daghima. Sige, nana. Nasaysayatan no pumanaw kayo. Inton rabi agawid kan, kat pumanaw kayon. Wan, dingkas. Lumiklik kayon, tapno saan kayo amairaman. Sige, katagyamanakan ka. Dumteng tumatlang ti tiyempo ang makasubli kayo dito'y dagayo. Dingkas. Wan, nanagno. Masubli yung tumatlang ti daga aginamgam ni amo kada kayo. Sapay kumatakas ta. Agananat kayo nga rod. Wan, nana. Boy! Ma'am Donna, adda ka mo tinipan kung nagsangsang, idinto tarabin. Or urayam ni Manong Boy? Boy! Hala, Ma'am Donna, umunod tayon. Taamang ano niya di makuna dagiti makakita ka. Boy! Anya ngay nga rod, ma'am. Di nakan kayat ni Manong Boy. Saan aday tati pagsasangita, ma'am? Tikit di aramidam, kat agpapintas ka, iti oray lang, Boy! Boy ka, boy. Di nakamot nga rod sa rungkara. Boy! Sige, agsangsangit ka lang nga rodon dito yung balkon, ma'am. Gamsyak, umunog ako. Inak maturugan. Ay! Nag-OA ka talaga ni Ma'am Donna. Surun ko. Sige, nana. Umay kayon tay tulod kayo. Nakaturog ang daamo. Isu asaan da kayo ang makita. Saan nga bale?
Taen surat ko ti address nga papananyo na naagno. Mabalin nga sarong karanda kayon to. Agyaman na kada kayo. Nga madagi mahay. Di ka kadi sumurot kada kami. Saan, nana? Agbateak. Saan nga bala kanyak ta amok nga salak ni Banti Bagiak? Sige nga, Rod. Barok. Dakas ka a tao. Nga maadala ta kinaimbag iti kaunggam. Katsapay ko mata 100% ti panagbalin mon anainbag a tao. Nana, Idaw-dawat ko asapay lakuma. Tagkikita tayon tupay. wan, Nana. Una na agno. Uray siyak. Ikarkararag ko matdyata. Kat ag-an-anad kayo mat iti pagturungan yung nga lugar. Wan, kastamot kada kayo. Doble ko ma, ti panagan-an na Diyo. Alan, Nana. Umay kayon, taitulod kayo. Guardia, ilukat mo ti gate, rumwarak. Sana mabalin, Dinggas. Apay asaan ang mabalin? Importante ti papanak, Guardia. Ilukat mo ti gate. Sana mabalin. Kuna niya mo, di mi kano iluklukaten ti gate iti kastoy nga oras. Ipang ko ni Nanagno di ospital. Mawatam, numatay ni Nanagno. Sika ti mapabasol. Alan, Guardia, ilukat mo ti gate. Ilukat nga ta ti gwardya ti gate. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.